Lapen ladak arong arat atum akesung aputhak nangli ahin pen kopi puji? Acha, aphrangsi nangli nangkarju alam tame pali damde ko, neli Karbi dak baida arat do-an aphan, lapen Karbi Anglong arat aphan tame, itum New Year katalon mate sengkan kimi katalon labangso kardom neli ahin pen pajir iklo. Lapen Karbi Rongker katalon pen chenglok kadokave methang methang adhorom katalon atum aphan an tame neli ahin pen Arnam ahirjume tame kadokave Karbi Anglong arat aphan tame chohanglo. Si pini dak abangke baida along abangke late Dhorom Teron Memorial la pini anniversary di, labangso Memorial Day katalon, labangso katalon along neli tame ladak baida arong vanglo, lapen labangso nanglele ako abangke mathapik hangjanglo. Gari anta nangkaparlu sungkrung atovar saise. Sitame dak nangle thurok abangke kemanghu meme abang lahenlo, ladak don pharo abat itum Karbi atum dak kedo. Non pen kali, ha ningkan suri suri pule itum jongdam tame, kusar pisar pen tame dak kedo. Athema non ilitum dak baida along habit haram angbong tame itum dak school do kadi, LP school do, labangso school establishment lake 1952. 1952 aphrang pen po, sita 1952 aphrang ke ilitum district council ta longledet lang ke. Amatsi labangso ahut abangke a-banner kadokave a-signboard ta avedet tahailo. Sita 1952 ke non mata itum theklonglo. Lasi ladak abangke rat atum abangke kesung nei abang neli theklong abangke tovar abangke avepin lang. Tovar henlo isi basic a-communication aphanlo. Tovar dolote kachingthur asai dak kaprek kaprek ta nanglepo pu abang itum chinilo. Sita dak alanglitum abangke ningkan ko-an pen dak ningkan pharo pharo pen kedo tame tovar abangke avepinlo lapen alanglitum ke kesung thektiklo la abangke. Lason ke theklong pamelo. Apart from tovar jongsi avelo pulo tangte ladak ke kachingthur avarsai nangkele puke lake itum tinno pinlo. Athema tovar jongsi ave te nang infrastructure ke nanglelelo. Development aphan pine ne hormu horta kevan ke sungkrungpo nanglelelo. Lapen school mesen ke lake itum un-elo. School dokok sita lo nangkethanji abang ta lake achiklo chiklo ta ladak nangthan abang avelo. Kopi apotlo ma, akeng pen ke vang un-e lapen gari motor pen ke ladak la lo nangkethan ta vang un-edetji ke. Lasi lake totally deprived pusi itum pu nangkokpo, ignorance deprived pusi pu nangkokpo. Athema baida arong lake ilitum ajir dingklui pen tame itum arjulong bomlo. Sita itum angsong kangni rat chari asong atum kedamtang an kapangkre-ve ajoksi ilitum pini arni ke ladak ke baida arong si kepan kesung kepho nanglo. Lalo.